Hawi vialte in dam cio hna maw? Tutan i ka chim dingmi cu ka hin Facebook he YouTube he live ka tuah lai. Okay. Camera te hi ṭhial deuh hau men lai. Okay. A lang lo sin ka vun ṭhial lai. Tutan i ka live dingmi cu Kawlrampi uknak an ṭhencheu ning hi Mirang chan in zeitindah an rak ṭhencheu. Cun atu ah tah zeitindah uknak an ṭhencheu timi kha ka rak langhter lai. Pakhatnak ah kan theih cio bangin Kawlrampi uknak he pehtlai in 1824 in 1900 li riat tiang kum za le kum 24 chung Mirang cozah nih Kawlrampi a rak pen lio ahhin Kawlrampi hi Mirang cozah nih zeitindah uk timi le Kawl miphun le tlangcungmi cheukhat hi zeitindah a kan uk, hrawmh dih in ma kan uk, a dang tein ma kan uk timi le Mirang pawl an kiar hnu ah Kawlrampi independent ngah hnu ah Kawlrampi uknak cu Kawl ralhrang cozah nih an tlaih tikah cucu Kawlrampi uknak cu ralhrang cozah nih zeitindah an uk ve le an ṭhencheu timi kha ka langhter lai. Okay, si cun pakhatnak ah ka langhter dingmi cu Kawlrampi rengreng hi 1824 in 1948 tiang kum za le kum 24 chung ah hin Mirang cozah nih khin dot hnih in a rak kan uk. Phun hnih in. Dot hnih in a rak kan uk i Mirang pawl an kiar hnu zongah cun Kawl ralhrang cozah nih cun uknak cu an tlaih ve, dot hnih in an tuah ve ṭhiamṭhiam. Hi mah kong kha ka rak langhter lai. Cun a pathumnak ah cun special request a ka tuahmi hawi le ca a si. Mi cu request an ka tuahmi cu zei si ti cun Sianram ah Tuluk tam tuk an lut cang. Mah Tuluk miphun pawl hi miphun pakhat bantuk, state pakhat bantuk tiang an dir lai ma timi kha request an ka tuahmi um. Hihi kong he pehtlai in Kawl media ngan BBC RFA zong nih a buaipi ngai. Cucu zei ruangah ti cun hlan lio ah tuanbia um cang caah a si. Okay, ka aw he ka vun ngai ta ve lai i ka aw a ṭhat le ṭhat lo chikkhat te keimah nih khan ka vun ngaih lai i a ṭhat si cun kan vun thawk hna lai i live thla he a rak fawi deuh zei ruangah ti cun Upload le vei pawl kha um ti lo tikah ka camera tlawmpal te oh khan a ṭha deuh men. Okay, si cun kan thawk hna lai i pakhatnak ah Kawlrampi Mirang cozah nih a rak uk lio hrimhrim ah khin miphun dang paohpaoh cu atu i tlangcungmi kan timi Tayinta he a rak um rih lo. Miphun dang paohpaoh cu Yakhain te Mun te vialte khi Mirang nih hrawmh in Kawl he hrawmh in a rak uk hna i Mirang pawl nih a dang te i a thu special ukmi cu mi zeidah an si ti cun Chin le Kachin le Shan le Karenni an si. Chin Hill indirect British rule a si. Cun Kachin Hill indirect British rule, Federated Shan State le Karenni independent Salween indirect British rule ti si. Mihi phu li hi Mirang nih a dang te i rak uk rak penmi an si. Hi cucu vui tampi hi kong he pehtlai zong ka chim. Cu dih hnu ah Ne Win a vun kai i mah ahcun Ne Win nih Cucu vialte cu Pine ah a kan ṭhum i Chin Special Division khan Chin Pine ah okay mah kha pakhatnak. Kawlrampi independent a ngah hlan ah Kawlrampi uknak hrimhrim hi dot hnih an rak kal. A si cun Kawlrampi kha Mirang pawl nih independent a kan pek i cucu Kawlrampi uknak cu Kawl ralhrang cozah nih an vun tlaih colh ah khan zeitindah an tuah ve hoi ti cun Kawlrampi chungah khan uknak kha dot hnih in an tuah ṭhan mi cucu a thu special kupain piaṭhang khunh te hna kha an pek hna. Hi kong he pehtlai zong vui tampi ka chim cang. Mirang chan lio ah uknak dot hnih an um i atu kanmah chan zong ah dot hnih cu cu dot hnih ahcun zei pawl dah a si ti ahcun Kawl ralhrang cozah nih a thu special in uknak an pekmi hna cu Wa, Kukan, Pa-u, Danu, Palawng, Naga miphu ruk an si. Kukan kupai auchukun ya data, Wa kupai auchukun tai, Pa-u kupai auchukun ya data, Naga kupai auchukun ya data, Palawng kupai auchukun ya data, Danu kupai auchok khun ya data tin phuruk an pek hna wa hi tain an si kong he pehtlai in voi tampi ka chim cang nain atu ah review tuah ka duh ruangah ka chim ṭhan i i a dang panga paohpaoh cu phu nga paohpaoh cu Sianram chungah an um. Tutan ah a donghnak bik ka chim dingmi cu Sianram kong si ṭhan lai. I Naka Kupai Auchuk Khun Ya Data lawnglawng hi Sky Time Data ci a um i cucu lo paoh phu nga khi Kupai Auchuk Khun Ya Data khi Sianram ah an um i Cucu zeidah ka chim duh ti cun atu i Kawlrampi independent a ngah hnu zong ah khin Kawlrampi uknak khi dot hnih in um i a true special Kupai Khun Data timi cu self determination kha si ko. Wa hoi na cu tain an si i tuah ko law pine pakhat min a si lomi time bak an si cu wa. Hi kong he pehtlai in zeidah chim ka duh ti cun Kawlrampi hi uknak hi hitihin dot hnih peng rak ṭhen a si i Mirang chan in tu Kawl chan ah khakha ka chim tawnmi bia kha um peng ca khan remind tuah bantuk in vun chim ka duh. Okay, si cu a donghnak bik in kal colh hna lai. A donghnak bik i biahalnak cu zei si ti cun Sianram ah Tuluk miphun tampi an lut cang. Hi kong he pehtlai in Tuluk miphun hi atu i Kawlram ah tainta pakhat bantuk an um hoi lai ma timi kha biahalnak um i cucu Kawlram media ngan zong nih an buaipi ngaimi si. Zei ruangah ti cun atu i ka vun chimmi Kupai Auchokun ya data ah khan Kukat nih tel. Hi Kukat hi Kawlram chungah Kupai Auchokun ya a hmu hmasa bik sanpiah an si i a ṭhu data ṭih an si. Asinain mizei miphun an si ti Tuluk bak an si. Annih hi hlanliopi Tuluk pawl ral in hnulei ah aa thawn aa thawn aa thawn i Kawlram ah a rak lanmi ralzaam le ralsungh ruangah Kawlram ah a rak lan i Kawl miphun ah a cang behmi an si. Hi kong he pehtlai in zong in voi tampi ka chim cang bantukin cucu Kukat miphun cu an ṭhawng ciammam i Kawlram chungah kupai auchukhunya data a hmu hmasa bik self determination a sang bikmi an si hoi. Atu ah hin Sianram ah Tuluk pawl kha an lut ṭhan i cu ruangah cun atu i biahalnak an ka tuahmi kha si. Kawl media nganmi zong an buainak si. Zei ruang dah an buai? Thongkhat zakua nga hnih ma si hi zong hin Kumintan Tuluk pawl kha Kawlram chungah an rak lut. An rak lut ṭhan i cucu U Nu chan lio si i mi cucu dohnak ahcun Nakani sisi yi Yanci Aung sisi yi tikhan rak doh si. Hika zawn hin tutan ah zeidah chim ka duh ti cun Nanganyi a biapimi a tlangpi general nawlai tu kha chim kaa timhmi si i Phiat le phiat yi ti si cun pakapa an doh hna nak an hmanmi khi si. Nakani le Yanci Aung hi zeidah an hman ti cun Kawlram mi atu bantuk i Sianram mi a rak lutmi bantuk hin Kumintan ti Yohphiu timi kha an rak lut i cucu dohnak ahcun biatak te bak i thongkhat zakua likua bak khan Kumintan Tuluk pawl khi an rak lut i Sianram khi Mayan te hna khi an rak ting dih cang cu. Ngali ah Yanci Aung Sisi i an tuah ṭhan i cu hnu lawnglawng ah an dawi khawh hna. Chim duhmi cu hi zapi nih theih lomi si. Hi pawl kan theih lo ahcun Chinram chung zong khin zeidah a cang kho uknak khi kan i zumh khawh lomi te hna, kan i bochan khawh lomi te hna khi zei si ti cun Kawlrampi a cangmi thil a tam tuk ruangah le thil cangmi thil kan tlaih khawh lo ruang si. Cu ruangah cun tutan i ka chim duhmi cu atu ah Sianram ah Tuluk pawl an rak lutmi khi hlan lio ah Likua bak in Kumintan Tuluk an lut cang. Mah cun Yanci Aung Sisin Yi mah dih hnu ah Ngali ah Ngali ah Yanci Aung Sisin Yi Likua ah Nakanai Sisin Yi an rak lut. Tian Kawlram mi budget hi 30% bak an rak hman cang. Hi, hi kong hi zei pawl khin dah a va pehtlai dih ti cun Innsing ṭeipuai ka chimmi Innsing ṭeipuai le Chin Rifle te pawl khan a va pehtlai dih mi si. Hi pawl kan chim ah khin cun a va sau tuk lai caah a tlangpi zei dah chim ka duh ti cun Kawlrampi uknak hi a mak tuk. Atu i Sianram i Tuluk pawl nih An rak luhmi khi zeidah a ruang um ti cun naite zongah vei kong ka chim cang. Myopa nyi nawng maha meih i a dik ah an i tinhmi sisin yi kha zei si ti cun Kukan ne me pian le ya si yi a si bantukin atu ah Kukan cu Kawlram chungah a ṭhu de ta ṭi kupan piah ṭhan khun a ngahmi self determination a ngahmi an si i Tuluk miphun bak an si. Tuluk tangka, Tuluk ca, Tuluk nunphung, Tuluk holh, Tuluk inn le lo, Tuluk pikchia, Tuluk culture, Tuluk biaknak, Tuluk ziaza, an nunphung, an ziaza zong, an holh, an bia zong a kha taktakmi, a hrang taktakmi miphun kha an si. Kha bantuk miphun kha Kawlram chungah Tainta pakhat bantuk ah an vun um i atu ah Tuluk miphun dang an luh tikah khan anmah le anmah khi i dirkanh hna sehlaw Kawlram khi zeidah a cang lai? Cu lawng loin anmah he aa lo nawnmi Mangla khi a ṭhu de ta le a si. Tuluk lawng te an si. Ka han zeidah ruah awk ah le general knowledge ca chim ka duh ti cun Kawlram chungah cun a ṭhawngmi aa pom Kawlmi paohpaoh kha a ṭhu a khuhji pek zungzal si ko. Mirang chan hrimhrim in. Hi si cun Kukan miphun le Kumintan pawl kha tlawmpal ka rak zoh lai. Kukan pawl hihi a ṭhu de ta an ngahnak zong khi a ruang um i Kawlrampi independent a vun ngah hnik bak khan pahkah pawl kha tapung an tho. Takhin Tanthun te pawl, Minthang Thang pawl kha tapung an vun tho i cu hna tapung pawl cu U Nu te cozah khan an i doh tikah Kawl cozah nih khan Paku Yuma khan a hren hna. A hren hna i riahcaw zong zeihmanh lut chuak kho lo lam vialte a phih dih tikah mah kha phiat le phiat sisi yi timi cu si. An celh ti lo Sianram ah an va lut i Sianram i atu Kukan te Wa te pawl kha training an pek hna i khat khan Cucu pa cu Sianram ah an um i Kawl ralhrang cozah nih a doh khawh hna lo tikah Kukan te Wa te kha a lor hna i Lawsit han kha an pehtlaih i cuticun Pakapa cu Kukan le Wa nih cun an tuk lila i Pakapa Kawl cozah nih a tei lomi cu Pakapa cu Kukan le Wa nih an dawi hna Tuluk ram ah an zaam i cuticun Ngingchianyi kha an pek hna a si. Ka chim duhmi cu hihi zapi nih theih lomi a si. Law Sit Han cu a fapa khi Stephen Law a si. Stephen Law cu Htun Myint Naing. Kawlram i Rangoon i leseih vialte a ngeimi Asian World timi a ngeimi thonghnih kum ruk i Tan Sui fanu Mingala Sawng Puai Sing Si Do Ngia zong aa telmi Nepiro sak zong ah aa telmi cun Stephen Law cu U Ting Sin i Tuluk i Tiyokhi sin zong ah a zulmi an si. Ka chim duhmi cu atu Sianram chaklei i Tuluk pawl an rak luh ahhin khi khi pawl Sianram chaklei minung pawl le Kawl ralhrang cozah khi fak tuk in a rak i pehtlaimi an si. Atu zong ah khin Kukan pawl nih khin Nginawng Mahamai puai hi an dihter i an neme an rak sukmi an lak dih cang an dihter. Chim duhmi cu kan zeidah ruah awk um ti cun atu rak lutmi kukan pawl khi Tuluk pawl khi kukan pawl he an i pehtlaih ahcun ralhrang pawl he an i pehtlai ṭhan lai fak taktak in a ṭhawng ṭhan dingmi khi an si. Cu ruang khan tlawmpal kha an tuanbia kha ka vun langhternak a si i Tutan i ka chim dingmi cu pathum lawng si. Pakhatnak ah Kawlrampi independent a ngah hlan hrimhrim in Kawlrampi uknak hi dot thum in um i dot hnih in um i dot khat cu a sang deuh in ukmi, dot khat cu a niam deuh in zaran ukmi si. A pahnihnak ah dot hnih ṭhiamṭhiam in um i Upa in piaṭhang khun phuruk an lak. Hlan lio i sang deuh rak ukmi Kachin le Chin le Karenni le Shan kha cu kan thla dih i zapi punghman level ah chiah dih kan si. Sihmanhsehlaw Kawl ralhrang cozah nih cun kha vialte kha zapi level ah kan chiah. Ahodah cawi ṭhan hna ti cun wa kukan kukan hen a ca um bal lomi si cu mu Tuluk bak. Mah hmanh ahcun kupa in piaṭhang khun self determination a thu de ta ṭih an si. Wa palawng naka danu. Danu te hna ṭain ta dirhmun man a phan lomi Palawng te hna. A taktak ti cun Kawlram chung cun Kachin, Kaya, Kayin, Mu, Myanmar, Yakhan, Shan, mah hi lawnglawng hi Pine le Tain chung a lutmi khin si. Sihmanhsehlaw Kupain Piaṭhang khut a ngahmi vialte khi va zoh hna u law nakah Pa U, Danu, Palawng, Wa, Kukan. Taiyinta chungah aa tel bak lomi phu ruk bak khi a ṭhu te ta an si cu. Mah khakha kan hmuh thiam kan tlaih thiam ahcun cu ruangah cun a donghnak bik ka vun chim duhmi cu tu hi Sianram i Tuluk i Sianram i Tuluk a lutmi pawl zong hi zei ruangah dah BBC te RFA te nih an i buaipi tuk ti cun likua bak hin Kumintan Tuluk pawl kha an rak lut cang i biatak tein Kawlrampi ah buainak fak taktak a rak lut cang. Cucun na kan i sisin yi mah dih hnu yan ci ong sisin yi kha khan Kawlram budget le ralkap thazaang le minung tam taktak an thi i fak taktak dothlennak a chuak. Atu ah Sianram ah zei ruang ah dah biatak tein Tuluk pawl an rak luh ngam ṭhan ti cun a kuat kawng si an hmuh. Kawl ralhrang cozah kha a thader cang ti an hmuh i an luh taktak ahcun atu Kukan bantuk hin hmailei cun a cang khomi minung miphun pakhat bantuk ah an cang kho. Cucu kha hna pawl a lutmi kha mi zeidah an si ve ti cun Tuluk ram chungah aa tlum ve lomi kha an si cu. Kha pawl kha na ngai i a biapimi a tlangpi theihtlei kha vun chim ka duh. Kha pawl kha zei he dah an i lawh lai ti cun atu ZRA pawl he khan an i lo. ZRA pawl khi khi Manipur hrawng khin a rak um i hmunhma le zei huaha ngei lomi khi hna pawl kan ṭhawnter hna ahcun atu Kukan te pawl i a ṭhu de ta ṭih Ku Pain Ṭhang Khun bak in hmunhma neme vialte ngei ve i a bawi a lar ve ding phun khi an si. Cu ruangah cun biahalnak nan ka tuahmi ah khan leh kan duhmi hna cu atu i Sianram i Tuluk pawl biatak te an luhmi khi Kawl media nganmi zong zei ruang dah buai ti cun tuanbia rak um. Cu ruang hi pawl vialte hi Kawl ralhrang tuahsernak si a rian bak a si. Cun tlangcungmi zong nih hi pawl te hi cuanh thiam a hau timi te kha a vun chim ka duh. Okay. Tutan ah ka chim duhmi cu Kawlram chungah zeitik hmanh ah uknak aa ruang bal lo. Mirang chan in ralhrang chan zongah hmailei zongah aa ruang lai lo. A ṭhawng deuhmi paoh cu a thu special kha pek an si ko lai. Okay. Comment ka vun zoh ta lai mi cun ka bia ka vun ngol lai. Okay, danu te na ku pa chau khun an pekmi cu a mak ko. Okay. A mak tuk cu ṭhun ṭhun ka lawm. Mak kha si. Atu ah Kawlram cungah kupai piaṭhan khunh a ngahmi pawl khi va zoh hna u law Kawlram chung i Tainta chemi Chin, Kachin, Kaya, Mon, Yakhain, Shan miphu sarih chungah pakhat hmanh an i tel lo. Wa kupai auchah tain, tain bak mu, pine zong si lo. Wa kupai auchah khunh tain kha hi te ka vun peh ta lo lai biahalnak um ca. Wa khi Shan ram ah an um riangmang tain an ti. Kupai auchah khunh ya de ta paruk khi pakhat lawnglawng khi Sakhain tain de ta ci a um i mi cu naka an si. Panga khi cu Shan ram ah an um dih. Hi Shan ram ah atu Tuluk an rak lut ṭhan ahcun a buai taktak cang cu. Kukan kupai auchah khunh ya de ta kha tain ta chung hmanh i tel lo kupai auchah khunh ya de ta self determination naka vum rih seh. Danu Tanu kupa a chuh khun ya de ta. Palawng palawng kupa a chuh khun ya de ta. Pa u kupa a chuh khun ya de ta. A mak tuk cu pa u kha cu PNO PNLA timi khan si maw? A rum ngaimi ṭhawng ngaimi ralhrang cozah he kahdaihnak an tuah i cuticun khunyi bak a tuah si puai tuah ve mi si hna pawl zong ṭih an nung. PNLA khi cu ralhrang cozah a dohmi si. PNO kha cu pa u National Organization ṭihnung takmi si, sipuazi kalmi si. Kha tuak ulaw pa u danu kukan palawng naka wa tanyinta min aa tel lomi ṭhu ta an si cu. Hi khati khan Kawlram uknak kha si. Cu ruangah cun a donghnak bik te chim ka duhmi cu Chinmi zong atu ah CNA, CNF, Chin, Chinland Council kan i funtom lo ahcun kan law a dor ahcun kha bantuk uknak sang kan phan kho lo. Kawlram ti uknak rengreng khi hlan lio hrimhrim in a che hlan a rak ṭhat lo tikah atu ah Tainta pawl nih kanmah le neme kan i ting lai i a ṭhu bak in kan kal lai. Kawl pawl khi atu ah hmunhma pahnih man lak lai pakhat ruah awk tam tuk. Tutan a ka chimmi khi pawl Tainta dang tete pawl uknak ṭhen ning pawl kan theih lawngah atu i a tangmi Kawl pawl khi Zeitindah pine pahnih in ma kan pek hna lai? Sakaing ṭai in ummi Kawl pawl le Makuai ṭai Taning Tarai ṭai in Kawl pawl hmeh khin rem ti lo cu. Kha pawl vialte kan cuanh khawhnak ding ahcun hlan lio a rak kal cangmi nainganyi le Kawl pawl le Tainta tang pawl dirhmun kha cuanh thiam hau. Cu lawnglawng ah khi mi zei khi dah support kan pek hna ding si timi kha kan i fiang lai i a donghnak bik i chim ka duhmi cu Chinmi zong biatak te kan i fun lawnglawng ah hmailei kan kal kho lai. Mah lo poah cun uknak khi a sangmi level kan phang kho lai. Kawlram sining rengreng ah khin independent zong ah a kal kho phun si lo. Hlan lio i a rak kal ning rengreng khan a kal kha kan hau. I independent a rak ngah lio hin zeitindah Buchi Aung San nih a kan hlen ve ti cun ṭanṭu khunyi kan si lai i zapi te mah in nan duh lo kum hra hnu nan chuak ko lai ti si. Sihmanhsehlaw anmah nih centralization in bahu bak in an tlaih tikah atu ah khin an duhmi paoh kha sang deuh an pek hna. Mirang chan lio ahcun Mirang nih bahu an tlaih Chin kha dang tein Karenni dang tein Sian, Kachin dang tein an kan uk. A dang paohpaoh cu Yakhain te, Mun te cu Kawl ha a tlaih hna. Atu Kawl nih bahu in centralization in a tlaih i Kukan te, Wa te, Naka te, Pa-u, Danu te, Palawng te kha a thu in a pek ve ko hna. Kha bantuk a si caah Chinmi zong kan i funtom hau. Atu i Tuluk pawl a rak lutmi zong kha kha bantuk tuanbia um ruang khan si timi kha a ka halmi hawile nan ca vun chim ka duh ka lawm. Mah vial si seh law tutan i ka chim dingmi ka chimmi tlangpi cu Mirang chan lio hrimhrim in Mirang pawl nih bahu ṭhan ah cheu in centralization in a tlaih tikah a duhmi paoh kha a ṭhawngmi paoh kha sang deuh in uk hna. Cu chungah cun Chinmi kan i tel. Ne Win chan ah Ne Win nih a kan ṭhumh dih i Kawl nih artlang tein uknak kan i hrawm hna lai i tlantu khunzi equal right nan si lai tiah a kan ti. Sihmanhsehlaw central in centralization equal right kha a tlaih i bahu bahu amah ṭhu i khati khan a ṭhawng deuhmi paoh a sang ah chiah hna i a niam deuhmi paoh cu a ṭhawng lomi paohpaoh cu hlan lio i Chinwu Data Tan zong kha pi nih a kan ṭhum khat khan a kan uk. Cun atu i Sianram i Tuluk pawl a rak lutmi hna zong hi kha bantuk kha an si kho. An ṭhawn ahcun a sangmi kho an si kho. Cu ruangah cun an ṭhawn khawhnak ding ahcun atu i a um ciami kukat hna pawl he an i pehtlaih cun an ṭhawng lai. Kha ve bantukin Chinmi zong Ke kaa kip lo CNO CNDF hei ti brotherhood phun i kan um paohpaoh si cun zeitik hmanh ah kha pawl dirhmun kan phan kho lai lo timi kha aa vun chim ta ka duh kaa lawm. I tutan i ka chim duhmi cu a ka halmi hawi le ca le Kawlrampi uknak rengreng khi a rak fair lomi si, a ṭhawngmi ca lawnglawng a fairmi si timi vial tu khan chim duhmi si seh kaa lawm. Thank you for watching.